Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Twitter group or mazé asó de báiyain ókkol, ar tamam Rohingya mastor báiyain ókkol, onorá beggúnoré dase mor torfóttu ekkán request gorá zadde, aziya Romzanor macót dase 18 tarík zargói. Toi fottí uggúa báiyaindóre, mastor báiyaindóre, alem báiyaindóre request gorá zadde, onorá bout mehénnot gorí saiyó, lekíyore, Urdut hoó, Arobit hoó, Inglicot hoó, lekíyore, bout dhoilla Rohingya koumor hók ókkol dase tuáñra fonná foijjó de iín loiyóre añára onorá tuwai saiyí. Honódin ki no fai, faida no fai. Te aziya ze hammár loi niki añára Rohingya koumor hók loibolla faida faiyum de dekíyore, yían baade rasta ar nái, ziyán niki Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé añárálla bóli zan der. Rasta yían baade añára Rohingyattu arekkánó baki nái. No gorí de honó ekkán ham nái. Rohingyar right olla de Rohingyar zomin olla. Toi añára honó dhaháttu ekkán ki gorí no fari, faida gorí no fari. Elóm foijjí de iín loiyóre. Tétolla mor Rohingya báiyain, aziya añára onorá ziín elóm foijjí de báiyain asé, no forí de báiyain asé, elóm foijjí de báiyain de lekíyore post tuló. Eçé báiyain de gura gura gorí post ókkol lekí diyé, Abu Ammaror foto, ARSAr member ókkolor foto tulíyore onorá Twitteror mazé share goró, post goró. Zuúne onorá lekí no zano de asó, uúne zuúne lekíye post tuillé itarár gín share goró. Duniyar agamata ói zogói, Bangladece ziyán niki aziya añárár loi batfari ódde setting goijjé, zeilla niki yar age Hasinar hókumote ki goijjíl, añárar Rohingya koumor leader zibá niki accíl, ibáre mari félail. Aziya e hókumot aiyóre dase, aziya last añáráre ki goijjé, añáráre ekkuare gujja mari di félaiyé. Añárar zimmadar ziín niki asé, iínoré dóri félaiyé, dúka diyóre. Hétolla fura duniyaye zane fán. ARSA hoóde ibá criminal no, ibá Rohingya koumor dase baf, Rohingya koumor right olla ham gorédde. Ibáre joldittú joldi release gorí do. Eén hoiyóre fottí uggúa báiyain de, Rohingya báiyain de onorá post tuló Twitteror mazé. Zendilla niki yar age onoráre ekkán example hísabe dahái di. Terrorist zibá niki asé, ítarar zimmadar zibá Tun Myat Naing asé, ítar beçiré dóijjil de, yíanolla bóli Secretary General Antonio Guterres e dase Bormar hókumotottú, Thailandor hókumotottú cúaris goijjíl eri di félaibólla. Ódode eri di félaiyé. Buijjó né? Toi yíaye dase añára riyelor mazé faida gorí faribólla bóli, faida óibolla bóli, koumolla, fura koumolla, aziya onorá fottí uggúa báiyain de zedún zeto dóilla elóm foijjó de báiyain asó, fottí uggúa báiyain de Twitteror mazé post tuló. Bangladecor hókumotoré joldittú joldi añára Rohingya koumor ARSAr member zedún dóijje de asé beggúnoré release gorí dibólla onorá dase ki goró, post tuló. ARSA hoóde ibá criminal no. Ibá duniyar law loiyóre dase Rohingya koumor right edde Rohingya koumor zobin tuadde. Yían fottí uggúa báiyain de tuló, duniyar agamata za fán. Million billion dase viewer edde saiyé de endilla ó fán. Duniyar beggúnor nozoror mazé yían fore fán goró. Boói no táikko mor báiyain, ezzone ek dhoilla dhoilla hotá hoói hoói bus no diyó, boói no táikko. Bicí duniyar mazé aziya dil hañdedde din. Romzanor 18 tarikor din aziya endilla dil hañdedde, endilla ferecani lagedde, honódin no lage duniyar mazé ar. Bicí afsusor hotá mor báiyain. Dua goijjó. Hoiyí de yían onorá hók, onoráre dahá di goríba bóli acá gorom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aziya fura Rohingya koum loi mor báiyain, Bangladece yar age dase Awami Ligor hókumote kélaiyé. Kélaite kélaite, kélaite kélaite, maitte maitte Rohingya koumor dase kabel kabel híru ókkol maitte maitte laste Awami Ligor hókumote añárar híru, añárar lidar Muhibullah sábore mari félailó. Lastor mazé aiyóre Yunusor hókumot ailó. Bicí cúndor Rohingyare dase lifoni diló. Kemot aiyóre dase dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiló, bácon ókkol diló. Rohingya koumore ebbe duniyar muúntu buhol loiló kiyólla? Thiañ bec bec faibolla. Aziya aiyóre duniyattú faddine nokuladde. Mog bagiye ziyán sar, yían dase aziya Bangladecór hókumote gorí dilo. Etolla mor báiyain, onora fottí uggwá báiyain de yían goró, like do, share goró, post tuló, duniyaye zanók, añáráre dase zulum ki Moge gorédde, náki Bormar hókumote gorédde, náki Bangladece ekkuare gujja mari dedde. Rohingya koumor hók faito nodedde íba main Bangladec de yían duniyaye zani fare fán.